Philippians chapter 2 verse 12 misimi sing por lai tang na. Dear friends, ni sao. Joto no sawi tang. You always followed my instructions when I was with you. Mana or tam bujiran nai. Jeffro pano sing oba ke kothum lai kyang ke ba ma kothum lai fro afro pura o borok soy soy no aba ke sing logo. Edana o borok kripru sijago. Ke bo kripru sijago. Palpur nganga sidda Bible porikrak surikrak poitokrakrak Paul tam sanai angana kripru norok tomung thik inke abso thik. Hallelujah. Ko buj ganam le ang gana tongpru norok be baglu khnao ang jefru krei norok afru khana ka abos tim langko man ni sao orda norok sade kaitor kaham. Praise the Lord. Abuni bagino jeng tabuk borong ngake o sengsaro tangi o sengsaro ke seng kaitor ni sengsa sangi tongna bagi kaitor ni sengsa sa mane abo abahan kisisa ereng kogya abelai keplai kok normally horo bulb kaisa se busuk borong no help khlai bulb je chungnai haida je light kisisa sungbo haipan se busuk borong no help khlai nang ang ka kaitor ni sengsa sa bulb bekun sutai kre tei bo pohor tei bo sengsa sa ninani bisingtei busuk borok tei bo okay tamo asung sasana manai kaitor ni tei bo mung kusuk tomono kebo khlai manya kini bisingtei bandini bisingtei akkaham apohor tomono solowoi te khoroksan thani thangi sogui hangke nang o sengsara tongoi tomon maganangse kok bujikada. Hallelujah. O sengsara bulb jepro thepa jago bulb jotno help khlaio nang khas kaitor ni sengsasa tomon nini bisingtei a sengsasa o songkhoria a sengsasa no sunuk jagya te nini bisingtei khoroksa borok a sengsasa o koso khobjangai manya te kaitor ni sengsasa abon bahai bo nuguisi manya hangke nang khoroksa okay jo borok ngi tongkha bo bhai borok chugya useless borok ngi tongkha sengo sengsara useless borok na bagiya o sengsara useful borok na bagisi o sengsara kuchung ke kaitor ni sengsasa tongna bagisi jepro nang kaitor ni sengsasa tongo automatic kalai sakeno te khoroksa ba sengsasa no mano te nini bisingtei bobo sengnani siango bini bisingtei te khoroksa sengnani siango oba ke senglaite kaitor ni mungte bukusu kholop jago. Amen. Hallelujah. Abon bagi tamsa work hard to show the result of your salvation. Nang je mathang zakha abo nukjak siteng nini bisingtei. Hadi haya. Hallelujah. Sede kaitor kaham. Or maitek berazak na. O mai je munkha. Sijagi tong yada. Iko truk truk sijagi tongo. Kyokha heda bana. Nang je mathang zakha ablo nini sijagi jatong. Abo nukjagi jatong. Hallelujah. Sade kaitor kaham. Sade angorono. Oro maitek berazak mai munkha sijagi tongo. Nang bora asukjak nang mathangzak abo sijagi jatong din thani bo. Haibla nijini tomung sijak bla phona mathangzak tomung khela tong nakeba o sengsani borok tong tu jatong. Maile sijagi tong kharo munjak mo. O maitek sijagi tong mo mai munjago bisingo. Same nang je tini ora asukjak o maitek gana wo kubui na mathangzak sadi. A mathangzak ni no nukjagi jatong. Hallelujah. Tomono nukjagi hanke tamung nai useless. Pohor bulb thepa pano switch rejagi hanke singya switch repano ang wire ak tar tomono current ganang ya hanke singya haimla dini o jaga sing switch rejak pano mano bulb thepa jak pano mano kaitor tongo ni sing sini muri tonglai bla
Kubin the connected kaitor be kerengzak da. Hallelujah. Tangla balk ma be sungi thangya. Or bumung ke Christian ti lejak ble. Bumung kaitor no besat ti lejak ble. Kubin the kaitor ni kirinai besada. Kaitor ni khananai besada. Aba matter khlayo. Kaitor be kerengzak da aba matter khlayo. Haike se sung je kaitor be kerengzak motangjak. Okay. Tomono motangjak no kerengzak no ke abo nukjana jese kepano na se nangnai. Amen. Hallelujah. Am bahake obeying God ni sa orobo kaiton ni khanawi with deep reverence and fear kaiton ni kiriwi ni sa same kogor tong periada kaiton ni khanana ni te kaiton no kiridani khoroksam thangjak boroni good character ta mongke bo kaiton ni kirijago bini good character ta mongke bo kaiton ni khanawo bo jesapon bodol kotoro tongtheng jesapon ho music o tongtheng jesapon sangsar tongthogo tongtheng bini thaniyo kaiton ni kirima nukjaknai bin thaniyo kaiton ni khanama nukjaknai abongka soisui mothangjakni mari hallelujah sadin garam borokno kaiton ni khana dini sadi kaiton no kiri dini sadi verse 13 God is working in you jefro nang mothangjak jagao tongnai kaitor sa samung khlainai aro hallelujah nangte extra kono fan effort dona nangya nini arani buddhi ti khlanya nangya nang mothangjak jagaon tongo nang mothangjak haike tongo nang kaiton ni kiriwo nang kaiton ni khana onke aro kaitor samung khlainai hallelujah praise the Lord sadi kaitor kaham om maije to munjak ba sengtam khlaiman bono khuroi sawoi mano munjak ba ang use kheme da bono same nang tomono mothangjak no onke kaiton no use khlainai kaiton nini bising ti samung khlainai kaiton nini bising samung khlai teibo nono je jaga tlangnam sungjago bo aro tlangai manai jemon mai mungkhaba ang plate fan khuri sai mano edumana ang direct fan khuri yago nai sai mano ang wahan bai fan sai mano ang mosdeng bai fan sai mano munjak mayomo hallelujah same nang mothangjak da am mothangjak jago nang tore tong aba haike ninu nukjak ya tong sab samung khlainai relaxing city kaitor samung khlainai giving you the desire and the power to do what please him ni thaniwa am musung marnai bo tong thongnai jat nono abai musung marnai abai samung renai abai samung nang khlainai abai sab tong thongjaknai kaitor tong thongjak hallelujah jeng musung na nangya ta extra ke kaitor se musung ma dadai renai sungno thani okay hallelujah जेमन संग ताबुक ता मुसुमा रि तंग काइतो बिन कंग सुरुंथों ओ थापा गानावो ओ माइते गानावो हायदोना नायने के मता मता मुइ तंग लाखिया बुइनो खके सोनो मोनैनाय फेबा हि चिन्तानि मुसुमा तामो काइतो को खनानानि तामो काइतो कनेक्ट नानि तामो काइतो वर्शिप खलायनानि ओ मुसुमा रगबा हाइन फाया हाइन सप्रेना हालातन खरसो सोनो बासुगै तंगै जे माननो नोंथाङा आसुगै तंगै मान नि थाने काइतो मुसुमा दाइरेका हालेलुया jadi kaitor kaham ambagan desire musungma kaham abu boroni phai ka kaitor naron su phayu phiaba kaitor sabni thaniwo abai musungma na dawi ri man ke jebro mothangjak ba mothangjak haike tongke jebro mothangjak tei kaitor ni khnaw kaitor ni kiriwo ab borong ni thaniwo kaitor abai musungma na ri mano te kaitor samung khlai mano amen sadi kaitor kaham sadi angorono verse 14 do everything without complaining and arguing mothangjak borok kun ni complain riya tu bisna hamliya tu samung hamliya tu roboda lama tu ama haike complain riya okay khoroksa mothangjak borok hungkangke okay life not to complain riya khoroksa mothangjak borok nukhong no to complain riya jefro khoroksa mothangjak borok bo jesa samphang khlaiteng bo complain riya masai bo complain riya masaya pro bo complain riya khoroksa mothangjak borong thani kun complain kri bo khlaimang thangu tamno khlaithang kaitoni mungno kusuk khlaimang bo thango hallelujah bo jisuna samung khlai a samungno khlaimang no thango korokso mo thangjak borok kon dino complain riya sandingaram borok no complain sadi sandingaram borok no je kwang ma hono hanai kok ni sadi korokso mo thangjak borok saya ni sadi korokso mo thangjak borok complain riya ni sadi khona nang borok ni singdi ble sadi kaitor kaham orang na blender khorokso mo thangja boro tamriya bokka simis khlayo tamno khlai kaitor mungko su khlayo tamno khlai jisuna samung hisabe khlayo tamno khlai je propan bahake kaitor mung lobjak theng
lobjaknai amahai samungno mangbo khlaio. Amen. Verse 15. So that no one can criticize you. Live clean. Ari jefru nung motangjak khaike tongo. Motangjak borok hongka kaitoni khnao kaitono kiru. Jefru nung aba haike tongo. Tei nung complain buriya. Te kaito nin thani musuma ro. Nin than tam nukjanai ba. Clean life. Akchung akthar life nukjaknai. Hallelujah. Bahai innocent lives as children of God. Khoroksa kaitoni bosangke innocent. Bujikan ble. Tang mera basa hanjak ba jisuno. Mera hangke innocent. Bo pundo khayo. Ma ke punya. Puma khana kan mera no. Innocent. Belai koine ne. Rathar jana talang puruk bo. Nung pundo rathana kata maklai ba. Podre porke maklai mera bahaya. Mera nung rathar nyadi mera koine ne ke tongo. Amasuk choy phoiding rathar jak purupano. Mera kun dino pundo khay han phalat philike yang thangya. Buskanggo je malik himo haike buskang bong leader tongo. Masa je mera thango abonon follow khlayo. Nge borok bui hai pun sungnu ge deba chini oro pun rikhangke buni kamiro thangi sayu. Mera bahaya. A boundary bisungun tongo. Tei tonglai probo pal ke tonglayo. Haksal ke tongya. Aboni bagino singor tam nukha innocent lives as children of God. Koroksa kaitone busangke koine ne. Koroksa kaitone busangka ke kuruglaya, kaglaya. Koroksa kaitone busangka boma hai belai kheno kaitone mungno mang kusuk khlayo. Koroksa kaitone busangka boma hai salbrum bin thani tam nukjang ke an norom de koine ne borok ma hamjag ya deba amahai nukjago. Hallelujah. Tabron de jaga borok koine ne kasuk laje ada automatic no hamjang ma phayo hai deba na borok bosek sek. Okay, amahai sing jefru chintana koine ne to munukjago kaitono tuyi ba kaitone busangai apru kalaisakan borok singbai tamungai man gorongai man tei ningbo kalaisakan bong tamri man kaitoni aje sing sasana yapari mano a kokno yapari mano a keplai no yapari mano a hamsajak no yapari mano a hamare no yapari mano. Hallelujah. Abuni bagino nang kengma jora rogo sing nok rogo siro rijang no yedeba ho ke singkangke nongbor tangna no musung no ulta nangkas karnai nge sei koine ne ke nin yakong gana ro thui tong pham kole mihim nam sonai ble kok do bujika koine ne engdi kai toro nangno kalai sakan nini bisini kabang samung khlai jaknai kalai sakar kai to nini bisini samung khlai mannai sadini gana borok nini sinimung koine ne sini sadi nang kai to bo sasene sadi shining like the bright star. Okay, bright lights in a wall full of crook and okay a perverse people ni so tamo sengsara borok abai tongo letra patra mang sengsara borok abai tongo ligla kai mang sengsara borok abai tongo beranya musung jago samu sidra saram musung jago kebang ma tong thok sa thok kebang ma picnic kebang ma mane sengsani celebration ta aba hai jagao nang tamungi tongnai light engi athukri haike sengi nang tongnai. Hallelujah. Na nungja athukri nungjale na thangba okay thangmal thangya sijagli ata tabuk oro dondoro okay horo sengtam nong mianu khana no athukri busuk sengka andra gundra ose sabuk sengka nungjagi tong o sengsan ka andra gundra oro nung sengna nangnai oro nung nungjagi tong na nangnai kaitor obo musung jago sengo sengsani menangna na pohor ke no nungja menang mangkale nung nungjagi tong na nungjai dangi tong nai di nini sinimung sole de tong na sole dangi tong nai di. Okay, praise the Lord. Oro koroksa chini bomung sung khuine mano. Okay, o nitai o je sukumar o je somorjit o je omor o je blessing o je jetli phonasa sijagi jatong kaitonu basa hisabe o phona rok sung jotono oro tongnai sung sijagi jatong kaitor basangai ko bujikalamle. Hallelujah. Tomuna athukri hisabe sijagi angke sung athukri ni sagla kamu butsung wa ambagi sung athukri no nungbo sudah sengsari jengun hungke nengkai to athukri. Hallelujah. Nengkai to athukri ngage tamungnai borok nonotei enjoy khainai sengsai do athukri nei sengi tongka same nung ang butsungi tongke nini bisingti borok benefit manai ninani bisingti borok tamungnai keplai jaga phaisok painai sengna nangnai sengya besang ngangke kun samung kri sengjak nongke saimandi kai to nini bisingti apsuk keplai ke samung khainai nung ten na mangla. Okay, nini bisingti kabang ma borok ama thangjak mo sok painai even a borok bo mahai
bom hai list khop jana ke nini bwsa so khop jana borok spiritual sons and daughters phola tei bwsa halele sing kai jana nangya bwsa bana bagai sikla sarai bwsa panse bo daily bwsa bai mano bahai ke phola tei nang sungui tongo hongke kaitoro nang bwsangai tongo nang kaitoni khnaw kaitoni kiri hongke nini bisingtei salbrum tamong khonai kaitoni bwsang khonai hallelujah phola tei nini bwsang naya borok saimande aproke abon bagani Paul kabangma borong tamni sa obani phola tei bwsase omo ani phola tei sajakse omo phola tei ani sajlase tangi bokong sa because bo kaitoni bwsangka bo kaitoni mungkusuk khlaika bo sungsa sangai tongka salbrum mothangjak muni a pramano borokha a thinu tamukha bini bisingtei kabangma bwsang korka bo bahai bwsa spiritual bwsa sini bisingtei baba hai kabangma bwsang koroi tongo abo lekha ba yangna thangai tongo hallelujah abo bai kaitoni mungtei kusuk lobjana thangai tongo so the kaitor kaham whole family ni so to the word of life mathangjak mung kok o bible ni kok o kaito ni kok obono taya kardik hallelujah sengsar jasakpan podre podkok khanateng nang bokok baya prisanai o kaito ni kok an tamdagi hallelujah o kok an tamno sadi hen o kok an tamno sadi hen o kok an boro thangdi hen o kok an tamdagi o kok an bahake tongdi hen a kok no nang kebagi nadi te kubun nangni kok no ta kebagi omong phona om hai saw sateng abu kaito ni kok ya o kok kaito ni kok an tamsa I was very important cook. Amen. Then on the day of Christ's return, Jisoo na phainya bagi chungna phainai. I will be proud that I did not run the race in vain and that my work was not useless. Porila apart pordi kokbrogo ang khna jaka kokbrogo 16. Pordi support net. Pordi somorje. Verse 16. Yes. 15, 16 The pordi. Hake se osungsani bakashitra kok khnaya bororok ni bisingo. Bakha sitra sengsara borok kobangma. Kok khnaya borok kobangma. Piaba nang athukiringi tongmani bai. Tamungnai. Norok mazra kurike. Hey. Kahamungi soi kaituni basa hai ungi mannai. Yes. Norok borok no mothangjak no ni kok satutui no. Nokhawo athukiri rok sungma hai borok ni bisingo norok mas sungna nangnai. Mas sungna nangnai. Tomung no norok omo hai unke Kristoni salo omoni jarei ang kungsugui manwana. Ang kungsugui man. Same. Paul tang kungsugui manai. Kristo phaimani salo boto mothangjak boto tisajangnai haipano omo Paul ni thurtui mothangjak rok. Obo Paul nini bisingtui hari nini pholatui bwsaba nangje bamani o bwsargo tinti sajaka bo kungsugulak da nini bisingtui khoro bwsuk a Jisoo je mopli kaisa bai tisana tlang mani dino je dino mopli kaisa bai ke je poito khlanya rongni tisanai a dino nini bisingtui mothangjak borok khoro bwsuk absolute proud moment ba okay ani rang tongo ani rawar bagan tongo ani gari tongo ani rangsak tongo ani sakri tongo abo to kun dinu proud laga dino nini bisingti khoro bwsuk borok ad angkha mothangjak mongo achukna hani bagai abo se proud moment nang dino kok buskana ble Paul okong sai tongo anga dino khom ngi manai norok boti sajaka ang boti sajaka chung pal kheti sajaka ang adino tongtok suknai same tini chungo jaga tam salai tam nanglai borok thu biang thang abiya chini khoroksa ni bisingte je tei khoroksa mothangjagui tongo abo se adino kungsungmani dinangnai je dino sung mothangjagui okay mothangjak no sung tolidi mothangjak ngi no sungsaro phiaba sung je mothangjak ngi je tisajaknani sal phainai a salo nini logi nini bisingte mothangjak rok borok bo tisajakke adino sobche tongthongni dinangnai amen porodi 17 Norok puito khlaimani abo kaitoni thani rathori barok mahai. hey Aro ani sakni thui lukhraijak na tongo. Tomungno abo hai khlaijakke. Ang khapang srango. okay tamo norok I will rejoice even if I lost my life tomungno khoroksa sungno mothangna bagui khoroksa sungno pohor tubna bagui langma pharana nangke abo tongthok edebra nono mothangna bagui Jisun thi kosoka abo Jisun tongthok mungya da ai boto abo khushi ken khlai bele
무숭이 뜻이 탕이라 벌어 무숭이 탕고 또는 꾸는 까르는 증뭐 엄마 할게 버러는 못 하나 탕티는 증 마사에 파는카 마능에 파는카 포켓을 안 그리 파는카 럼디 드냐판 랑카 아부 똥톡시 능또 시공의 필기자기 부타자마 예블레 능또 까이토로 버러록노 못 항상 모르나 바의 아부니 바의 능랑 그린카 안 바의 능 라시마 싱상카 안 바의 능 드냐판 랑카 아부 똥톡시시니 바의 할렐루야 버디 티셔 버리 피디 너로 부터 클라이머니 아버 카이토니 타니 라타리 바룩 마하이 오케이 때탐사 포이토 클라이머 아버 라타의 라타리 바룩 마하이 성제프로 비샤스 클라이 포허릉의 오케이 땀나이 성사사 아투 그링의 성제프로 똥고 아버 라타르마 하이뇨 제만 아조라워 본 라타 그다면 버럭 세봉고 능보 성사라 다 포허릉의 똥마 왜 땀먹나이 때 거럭서 버럭 세봉고 앞으로 본 라타르의 메라 라타르의 다부그 능 포허릉이 똥어 바이세 때 거럭서 버럭 못항자 아버 라타르마 박사노 능제 비샤스 클라이 비샤스 가난 꾸케 똥마니 어버 메라 라타마 박사 할렐루야 암바가 그거 저러고 정 아기니 저러고 땀니 저러노 컴페어 가냐 tanke 아기인께 메라라라 타르이 땀은 버럭 세이봉고 다부게 능앙 포이토 그난 꾸케 똥마 바이 버럭 세이봉고 아멘 버디 next bible verse 다 똥거러 버디 너로 부터 클라이머니 아버 카이토니 타니 라타리 바룩 마하이 아로 아니 삭니 트이 키클라이작나 똥고 루클라이작나 똥고지 도묵노 아버하이 클라이작해 안 카방 스랑고 하게 안 너럭 베박 베박사 똥토고 아버하이너 너럭 뭐 카방 스랑거이 안 베박사 똥톡다이 클라요 따모 똥톡다이 클라요 볼 사카 앙레 포허릉의 똥토고 앙레 땀라이 꼭나의 똥토고 앙레 까이토니 기르의 똥토고 앙레 까이토니 크나의 똥토고 앙 너럭니 바의 저라의 똥토고 앙 너럭니 바의 랑마의 보 똥토고 앙 너럭니 바의 트이 키클라이나 랑카 트이 키클라이만 트이 키클라이보 앙 똥토고 할렐루야 제몬 정 तिनी 양무양 탕라이마워 사이만디 어자가워 그방마 까이토니 판 후이작 똥고 कायसा every step सालाइमा नंलाइमा कक सामा worship खालाइमा ते खरकसा बा इसराबसा जरारमा आरो बेबागनो काइतोनि फान हुइजाक दंगो हालेलुया और पॉल नादि बेबागनो तैसि बतंग थगै दंगो लांमर नन तै फानसो बतंग थगो तांला काइतोरो आमसके ब आ फाननो बुजिखा बिनि थानिवो कोनो दुख करिखा सालब्रम तंग थंग मुंगमांसे आमेन जों साइमान देआम बागैनो चिनि पयतो बताम तंग फान दंगो जों पयतो गोनाङै चिनि लाइफस्टाइल जों जे मेंटेन खायो आरो फान दंगो हालेलुया ते आबो सिमिया जों जे काइतोनि खोनावै काइतोनि किरुवै बसांगै पहरङै सिङाव निलाखा तंगे दिबा निलाखा फान तंथों नों कायसा जागा फान आसुगै तंदि आरो काइतोनि फान दंगो आरो काइतोनि फान रिलेसङै दंगो तामान सुरो थाबागाना तंग माने कुन फान कुनङिया नै निनि बिसिंदि फान रिलेसङै दंगो नों जरो घन्टा कायसा टाइम स्पेन्ड खायखाव कामिवो 2 घन्टा टाइम स्पेन्ड खायखा निनि बिसिंदि फान रिलेसङै दंगो गोबां सयदान खारै दंगो गोबां बेड हेबिट्स खारै दंगो गोबां सामुसाना नामन साइ दंगो आइनि एरं नि तावान सुदि हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जों जागा थाबागानाव तामा माइबो मुंखा जोंबो किसा तुंखा ओके व मुंखा आबो सिमे तामुङै दं कायसा थाबाबायनो गोबां सामुङै दं यादा सेम नों कायसा पहरङै दं बाय नों खरकसा टेस्टिमोनङै दं बाय नों खरकसा कक खानाय बसाङै दं बाय नों खरकसा काइतोनि किरिनाय मानि बाय नों खरकसा काइतोनि कक सानाय मा बाय नों खरकसा काइतोनि बरकङै पहरङै दं मानि बाय आरो काइतोनि फान रिलेसङै दं हालेलुया सादि आं एरें बरगिया काइतोनि फान न बिसारनाय बरकसि जेजा काइतोनि फान दङ आरो कप्लाय नगजागो कप्लायनो फुनंनायसे आं काइतोनि कप्लायनो फुनंनाय बसासे आं आमेन परदि 18 और 18 बाय थाका yes you should rejoice in so and I will share your joy ngtabor secret koktamo jefro romdi ang tabuk jelok laijak haipana ani bisingtei somorje salaijaka somorje nukhungo bosabai bihik bai sidau tongthokjak daily kaiton lobby tongo ang ketamo jelo haipano o bini tongthongmao no sabo tongthogi tongkha ang bo boy baksa tongthongi mani tongkha polokong sao
Paul ni life to daily gari bai, daily rang kabang ma, daily samung kabang ma, daily blanket kaham, ha daily samung kaham. Aba hayable. Pia bini bising ti muthang zagrok daily samung kaham sao. Bini bising ti muthang zagrok lu kongo khushi ketongo. Hayble nang nanya di tabuk jengo zagawo kabang kuno seng leader ngi samung klai tongo. Nang ang setini nog ya kare ha thutai kahanga ma thuyawi ha leng mana lengu hinyawi kolom ti khiklai le biang biang thang phayungi tongo. Ba nini bising ti kai ton kok kana nai rok. Borok nogo tong thogi tongi duba. Borok tok ra thari sai tongi duba. A tong thong mongo abu chini tong thong mongse. Hallelujah. Praise the Lord. Ambagi kaisa kaisa nukong tini je wari sida tong thong lajak suri lajak kai ton lob lajak mosang lajak office thango ranga jiwo ha bong nok tang layo a tong thong mongo abu chini tong thong mongse. Abo sek soi tong thong mong. Paul bini life for enjoyment life ya. Jel bisungo samung kerei kesang ma jora blanket kerei ri kerei aba hai life hai pan botam sai to nang tong thong ma no ani tong thong mo abang ka cross leader ni quality so nang ang sida samung ka hamta nai tukdi seng masai phang teng nini bising de kema boro masai tongo nini bising de tini kema boro samung enjoy khai tongo aron nin kothok aron nin tong thong mo aron sini tong thong mo aron sini kothok aron sini okpung ma bo okpung jang mane jang okpung jang bo monijang mane jang monijang. Hallelujah. Cross leader ni quality kau bahisi Paul or busuk kaham ke explain khai kya bini bising ti mathangjak borong ti bo busuk khushi bo nijile bo jaga jealous. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi kaitor kaham sadi angoro no tong thokjak da. Okay. Okay, amosono siteng kaitor kaham bini khairok ma hamjak ma pai fly ya. Amen.